Frank is watching you. 大家好，这里是战术英短 TC Channel。本期视频由 TBRM 精密 BB 弹以及 Airfly 无鼻电运动护目镜赞助。Hello， 最近因为年末呢，所以竞技类型的比赛其实还蛮多的，像 IPSC 跟 IDP 的3级赛，分别都在12月中有全国性的比赛。那我这支影片呢，就想跟大家分享一下这个在11月有一个 IPSC 的1级赛。那关于 IPSC 这个射击运动啊，如果有看过张国荣跟吴彦祖他们所演的《枪王》还有《枪王之王》的朋友就知道 ，IPSC 是更接近竞技跟运动类型的射击运动。然后直靶也是有别于 USPSA 跟 IDPA 的人形靶，他们希望做到去战斗化，把这个东西作为纯运动的方式去做推广。那关于 IPSC 1级赛呢，我是拿气枪的克拉克304打的是 Standard 的组别。好，那我们就来看影片吧。Make ready. Are you ready? Stand by. And finish. Another show player. Okay, hammer down. Holster. Race clear. 时间895。好，谢谢。来，都没问题。Are you ready? Ready. Stand by. Your first along the clear. If clear, hammer down. Hammer down. Holster. 对克时间动784。都没问题。Are you ready? Stand by. Your patient allowance clear. 可以吗？来，谢谢。If clear, hammer down, holster. 观众可以时间2188。都没问题。Are you ready? Stand by. Air pressure allowance clear. 可以吗？来，谢谢。If clear, hammer down, holster. 观众可以时间2动63。Okay, make ready. Are you ready? Stand by. Air pressure allowance clear. 可以吗？来，谢谢。 If clear, hammer down, holster. 观众可以时间1781。那这次1级赛总共是5个 stage，
在 Standard 的组别里面拿到了第3名啊，其实也是运气很好啊，因为 IPSC 的高手啊，速度非常快，真的非常多。那也谢谢我们 SPPT 的队员，然后我们一起训练，让我有这次的好成绩。好，那之后我也会放上关于 IPSC 3级赛的影片。3级赛的时间呢是12月17、18号。那也希望喜欢我频道的朋友呢，帮我按赞跟订阅分享一下。好，那我们这支影片就到这边咯，下支影片再见啦，拜拜。